Assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuhu. Ovo vam je, eto vidite, divljina ovaj šofer. Senkoljani, ali mašala idemo pravo. Ovaj šofer ima 4 mjeseca iskustva, evo vidite on. I mašala ide Dobro se vozi drži. samo tako. A imamo i nazad ovoga jednog rezervnog smo poveli u slučaju da stanemo. Njeg ćemo ženiti. Ženiti gurat će. Ovo ide za Ameriku ide dželji. Ovo je za YouTube. Za YouTube, aha. Maša. On mora ovdje ići jer se tvoj klub pjesmu. Allaha, bez problema. Ako ima kakva hanuma da ne zagleda ili je zabačeno selo ili nije, bojno. Gledaj Maša, gledaj. Jel vamo lijevo se ide za Slivčeve kuće, jel tako? Desno, bravo. Ovo je mošalo ekstra puno. Ne možeš, vidiš, imaš branike, ne možeš daleko otići. Ne možeš ni daleko, ali ekstra. Onaj, nije ružno, onaj razgrnuto, razumiješ. Samo tako. Evo vidiš ovo, kad gledaš ove, gledaj ti mašala, u vas je veći snijeg za duplo neko od nas. Mašala je ljepote u Šenkoviću. Sada se približavam turističkom mjestu. I ustaničkom mjestu. Ali ga momak šalta, nije. Ali ga rekao momak šalta.